Працоўны дэсант, у складзе якога супрацоўнікі абласной пракуратуры, у дзень правядзення рэспубліканскага суботніка высадзіўся ля галоўнага ўваходу ў мемарыяльны комплекс. Мы постоянно всем коллективом выезжаем. В этом году, правда, разбились на две части. Одна часть работает по благоустройству вокруг здания прокуратуры Брестской области, а все остальные 100%, плюс еще работники прокуратуры города Бреста принимают участие в наведении порядка на территории Брестской крепости. С удовольствием, потому что погода прекрасная. Слава богу, дождя нету, ничего не помешало. Наводзілі парадак і на востраве Пагранічным, які з 2013 года стаў турыстычным аб'ектам. Нягледзячы на тое, што знаходзіцца на тэрыторыі Брэсцкай крэпасці, ён доўгі час быў зачынены для наведванняў. Па абводным канале, які яго абгінае, праходзіць дзяржаўная мяжа. Таксама захаваліся гістарычныя аб'екты, якія адносяцца да мінулага і пазамінулага стагоддзя. Парахавыя склепы, казарма, земляны вал з казематамі ўнутры. Тут сёння працавалі ваеннаслужачыя Брэсцкай пагранічнай групы. Для нас остров Пограничный – это знаковое памятное место, где пограничники в 1941 году встретили врага, оказали ему ожесточенное сопротивление. Свидетельством этому в том числе этот памятник школе шоферов, на котором мы сейчас находимся, наводим порядок. Это наш долг, наша обязанность. Да ўборкі тэрыторый гістарычных помнікаў падключыліся і студэнты брэсцкіх ВНУ. Все ребята пришли с хорошим настроением. Надеюсь, что все уйдут с таким настроением. Довольны, что привели такие значимые места для Бреста в достойный вид. Усяго ў суботніку ў Брэсцкай вобласці прынялі ўдзел амаль паўмільёна чалавек.